Buruang puyuah gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jari puyuahnyo, Bu. Buktinyo, ndak barani puyuah ko mambuek sarang di batang kayu doh, Pak. Di ma puyuah basarang, Buya? Dalam samak se. Baa mangko ndak di ateh kayu, ndak ado jarinyo untuak mancakam, karano jari tigo tu. Nyo inggok mancakam, tabang manumpu. Apo katonyo ka mancakam? Kini pertanyaan selanjutnya, baa mangko ketek badan anak puyuah? Baa mangko singkek ikuanyo? Nyo ndak dapek kasiah sayang dari induaknyo. Yang telaten merawat anak tu yang jantan atau yang perempuan? Nah, kita akui, Pak, yang paling telaten merawat anak adalah istri kita. Yang tidak pernah bosan. Dalam kehidupan puyuah, puyuah batino ko manyio-nyiokan anak. Nyo gilo balaki panjang tu. Badeta batiak barombak, buatan nak rang Sungai Pagu, salilik lakek dek kapalo. Agiah maaf ambo dek niniak mamak, murai bakicau lai ragu, baitu pulo diri ambo, baitu adaik bapidato. Pihak ka badan diri ambo, ilimu kurang sikola tangguang. Mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Biduak tirih pandayuang singkek, lauik sati rantau batuah, ombak silayo ka manimpo, kok ndak sampai badan ka subarang. Kok patah pandayuang bilah, dapek diganti jo jari manih, kok kariang lauik nan leba, bisa ditukuak jo aia mato, tapi kok karam ambo di tangah, di siko badan mangko sansai. Lai sasuai kito sadonyo tu manyilami kok karam? Ah, nan lai. Baiko tabao karam lo kami bitu. Jadi padia se lah urang nan karam. Jan ditolong lai. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, mudah-mudahan Allah selalu menolong kita. Memang kalau berharap kepada alam, alam ini kemampuannya terbatas. Istri suami alam ndak? Alam. Jadi apak-apak kalau bakandak istri ko sabana patuah, ndak bisa doh, Pak. Bab itu, urang padusi ko, bia urang Sungai Pagu, bia urang Bukittinggi, bia urang Arab, bia urang Belando, tu diciptakan dek Allah dari tulang rusuk bengkok. Cubolah agiah pitih dek apak ka bini apak, sadonyo nyo bituan se mah. Nyo dari tulang rusuk bengkok. Jadi, diarok-an padusi ko ka patuah sadonyo, indak mung. Ah, jadi, baa mananggapinyo, Pak Ustaz? Sabar. Jadi, menghadapi ibu-ibu ini sabar. Mudah-mudahan bapak-bapak orang sabar semua. Amin. Kemudian yang kami hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak saribu rumah gadang di Muaro Labuah yang telah dipublikasikan seluruh dunia, teguh memegang adat dan agamanya. Kalau indak ado niniak mamak saribu rumah gadang ko nan manjua rumah bakonjong tu doh. Kalau ado tu inyiak ngangak no. Bukan niniak mamak. Jadi, baruntung Muara Labuah ko, Pak. Ikon rumah gadang 1000, itu nan tasabuik kalua. Sabananyo banyak di Kinari rumah gadang di siko lai. Di Kinari labiah 1800. Tu Kabupaten Solok, iko Solok Selatan. Jadi, berbanggalah ibu-ibu nan tahu Pak Jokowi dulu adolah rumah gadang 1000 tu di Muaro Labuah. Ya kan? Mudah-mudahan rumah gadang tu kito paliaro taruih. Bab itu, rumah gadang sambilan ruang, salanja kudo balari, sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih, tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bunsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Gonjongnyo rabuang mambacuik, dampa-dampa labah mangirap, sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok. Jikok dipandang ka halaman, halaman caramano basa, batu tapakan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Nah. Bara ka rancak rumah tu. Cubo ulang baliak nan den baco tu. Barumah gadang se nan adonyo. Tapi manyabuik ndak bisa. Iya kan? Talatak di alamannyo lumbuang bapereng. Di tapi si bayau-bayau, di tangah gajah maram, di kida si tinjau lauik. Baa mangko lumbuang tu, Pak, Bapak, Ibu, ndak badindiang sampai ka bawah? Cubo Pak tarangan ciek tu se. Ndak usah banyak-banyak. Lai sampai ka bawah dindiang lumbuang tu? Indak, sampai di ma? Ah, sababnyo ke? Ndak ka ambo tarangan di surau ko doh, datang ka surau ambo. Mudah-mudahan kito ndak lupo. Nan sabananyo, iya kan? Nan sabananyo kaum muslimin, kalau ka tasasak manjamua, rumah gadang bakunci, amai ndak ado, dibetun se dari bawah tu. Ha, tu kalua padi tu dijamua. Karano urang Minang ko banyak tamu. Baa mangko banyak tamu, nyo bundo kanduang. Bundo kanduang tu sia? Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Contohnyo tadi, pas kami tibo 10.30, pukua 11 lah dapek nasi. Atu bundo kanduang ko siapnyo. Ambo doa bundo kanduang nan mamasak tadi masuak sarugo. Lai ndak babaso, Ustaz? Ndak. Ciek ikan goreang, ya kan? Nan ciek lai ayam kampuang bagulai. Jadi duo di ambo samba. Indak malu, Ustaz? Indak. Malah ndak ambo makan, ambo malu. Bab itu, bapantunnyo urang nan mambuek ko beko. Kalau ambo babaso, bapantunnyo. A pantunnyo? Payokumbuah di tapi jalan, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, ka kida ka Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak, Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ah, sabalun inyo mambaco itu, ambo tutuah se makan nasi jo samba. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tambah kuaik ambo baibadat. Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak nan mamasak sadonyo yang terlibat dengan acara takbir akbar pada siang ini di Rawang, Pasia Talang Selatan, dari mana pun kita datang, mudah-mudahan diberi oleh Allah pahala sepenuh bumi ini. Amin, ya Rabb. Alhamdulillah, terima kasih banyak Bapak Ibu yang telah memberikan kepercayaan kepada saya untuk kito bacurito siang kini. Bacurito se, Ustaz? Iyo. Baa mangko baitu, kaji lah banyak nan kito danga. Nan mulai terkenal dulu di YouTube tu bukan Ustaz Gaek, tapi Ustaz Mudo. Siapa beliau? Ah, itulah beliau Ustaz Abdul Samad. Nah, beliau tu kalau dikaji umua, tu samo gadang jo anak ambo tu. Ya kan? Atau mairiang ustaz-ustaz lain. Kemudian tahun 2020, nyo rakam lo urang gaek ko dek urang. "Buya," "Iyo," kecek ambo. "Dirakam kaji Buya ko baa?" Tu ambo kuliah zuhur mah, kultum zuhur di Padang. "Jo a dirakam?" "Jo HP, Buya." "HP a?" Ambo HP ambo kutiko tu HP biaso se, rupak nan elok pamungkang anjiang tu, ah. Ndak Android ko doh. Ah, kecek urang ka ambo, "Kalau iko jo HP Buya, ah, Buya ndak dapek informasi," katonyo. "Tukalah jo HP Android, ko ndak ado pitih, bia ambo balian," cek. Iya kan? Ah, ambo balilah HP. Jadi HP ko bisa diagiah batunggak, namonyo sarupo ko, ah. Atau lah nyo lakekan batunggak, iya kan? Nyo adokan ka ambo. Tunggu lu, cek ambo. Bisa ndak kalau suaro ambo ko direkam, lah mati ambo nanti bisa didanga urang? Bisa. Antah kok ancur satelit di ateh tu di ari kiamat. Jadi kalau lah cair satelit di ateh tu, ah, ya kan? Kiamaik ari abih sagalo data. Ndak ado lai. Iya kan? Ah, jadi bapak-bapak, ah, rakamlah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, ado gak tigo kali rekaman, ditelepon ambo dek urang RRI. "Buya, Buya viral, Buya," je. Nan viral ko se, Pak, dek ambo ndak sekolah tinggi, ndak tantu dek ambo. Ah, kecek ambo ka urang RRI tu, "Ndak ado laki-laki pakai spiral tu." "Indak spiral tu, Buya. Mandanga kaji Buya tu, urang-urang Minang di lua nagari, di lua propinsi, di lua Pulau Sumatera, di Kalimantan, di Makassar, urang-urang Minang nan marantau banyak manalepon kami. Bisa ndak Buya tu diundang ka Makassar, ka Lombok?" Ah, ruponyo itu nan viral. Nan biaso kan ngaji Bukittinggi, Padang, Solok, Payokumbuah. Ah, ko ado urang Minang di Kalimantan nan maundang. Ah, itu ruponyo nan viral tu. Ah, dalam umua bara? Dalam umua 69 tahun. Ya kan? Lah gaek, kalau kini lah 73. Jadi lah 4 tahun rekaman ko. Ya kan? Ado kumandan kami karajo, "Buya, kalau mode iko ko, Buya, rekaman Buya ko ado honornyo," cek. Nah. Kecek urang namonyo royalti. Jadi, ko ado dari YouTube ko je. Sia nan mampunyo konten ko, a ka inyo pai pitih tu je. Iya kan? Jadi, Buya jadi kudo palajang bukik, saganyo je. Indak, itu kan pangajian, kecek ambo. Batambahnyo share di urang, batambah banyak urang mandanga, sanang ati urang, iya kan? Ambo tapi walaupun baitu, dunianyo dicari jo Buya. Ah, diteleponlah Pak Basir ko dek baliau. Pak Basir ko samo-samo pensiun jo kami, samo pensiunan Semen Padang. Tapi dahulu ambo 10 tahun dari baliau. Kalau baliau kini 63 baru, ambo lah tujuah. Ruponyo ditelepon Pak Basir ko, batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak, ciek dikana duo jadi, ampek takakok limo sudah, pacar dicari bini dapek. Ah, tu nyo. Ah, baliau namuah pulo. Ah, mangko kama kini kami baduo-duo pai mangaji. Alah labiah 760 video ko. Ya kan? Ah, ini ibu-ibu dan bapak asalnyo. Jadi lah gaek mangko diviralkan untuk seluruh dunia. Kalau ambo urang mandanga YouTube pangajian tu, Pak, di ma se nyo tingga dapek mah. Lai ado sinyal sinan, lai nyo bali paket, atau di rumah lai pakai wifi nyo. Ya kan? Bisa didanga. Ah, tu mangko sampai kami kamari pai. Ya kan? Ah, ka Australia lah, ka Malaysia alah, ka Brunei alah, ka Solok Selatan alah, lah acok bana. Ai ko ado urang ka maundang ka Japang, Pak. Jadi, curito awak siang kini mancuritokan a nan disabuik hijrah. Baa mangko Nabi hijrah? Apo dampak dari hijrah? Ma nan gadang labo ruginyo hijrah jo indak hijrah? Iya kan? Ini secara teori, Pak. Kalau secara syariat, Pak, indak pindah na awak dari Muaro Labuah ko, siko se awak sajak lahia sampai mati, tapi kito tinggakan sagalo nan dilarang Allah. Ah, itu nan sabana hijrah. Urang bajudi, awak ndak bajudi. Urang bazina, awak ndak bazina. Urang maadu ayam, awak ndak maadu ayam. Urang mancilok tanah urang, awak ndak mancilok. Semua yang dilarang Allah kita hentikan, itulah hijrah yang punya nilai. Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Orang yang hijrah itu orang yang meninggalkan sesuatu yang dilarang Allah. Haram kecek Allah nyo tinggal. Kalau kito indang di tampi tareh dipiliah atah ciek-ciek, seluruh manusia lai bara nan sabana hijrah tu. Ado ndak tadanga dek apak pangurus musajik mamakai pitih musajik? Alah pangurus musajiknyo tu mah. Nyo pakai pitih musajik untuak inyo. Apo lai kalau paremannyo? Iya kan? Di Padang ado nan masuak pinjaro tu, Pak. Ah, jadi nyo ndak manguruih musajik doh, manguruihan. Ah, kalau ado nan model itu, pangurus mati se lah lai. Pado banyak doso. Ah, jadi berapa banyaknya jumlah orang yang benar-benar mau hijrah itu lah bara jumlahnyo. Jadi, mudah-mudahan kito kaum muslimin tamasuak nan namuah hijrah. Bu, di Muaro Labuah, di Rawang ko, ado jo ndak urang nan mandi di batang aia? Ndak lai, lah dibak di rumah. Kemudian, ado ndak urang sudah mandi, lah tuka pakaian, ya kan? Atunyo mangaji gak sarakak. Baco Quran, atu duduak lai di bangku-bangku di rumah, di teras. Ha, ya kan? Sabana karajo ka rancak tu. Partamo, mambarasiahan diri. Suami ka pulang lai, awak paralu barasiah. Sudah tu mambaco Quran. Di ateh meja lah diasiahan kopi untuak suami. Itu pahalo sajo tu mah. Tapi kutikonyo duduak di bangku-bangku di lapau, samo jo kawan nan sailia samudiak, ya kan? Mulainyo, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, alah mandi ni, alah. Ambo sudah mandi, takana dek ambo tadi mamakai parfum kasturi. Nan awak bali sari mah." Rancak-rancak se curito lu. Ah, beko nan kecek nan datang ko, ni, lai takana awak ka pai baralek bulan puaso sari, lai. Kan bulan ari ka puaso awak baralek mah, kini ari baru ko. Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Alah lahia se anaknyo ni. Iko namonyo dahulu bajak dari jawi. Anaknyo nan lahia tu padusi. Siap sabalun kawin. Ah, kiro-kiro amal nan tadi tu baa jadi? Dirusak jo masalah nan tak paralu dikecekan. Walaupun awak 4 bulan baru sudah baralek, tu baranak urang tu. Kok iyo nyo bazina sabalun itu, lai ado labo rugi dek awak? Au no disabuik. Ah, kalau masih ada kita yang seperti itu, itu belum hijrah. Ya kan? Karajo lain nan rancak, malayani suami, batanak, manyuci baju, manggosok, ya kan? Ha, tapi tacampua jo nan tak elok. Kalau itu kita baca apa? Itu membuka aib orang. Kawan awak tadi ndak tahu sabananyo doh. Awak magiah tahu. Di HP kalau apak caliak curito itu, jan apak kirim-kirim ka urang, cukuik mancaliak sajolah. Kan nampak tu. Baco saketek, ah, batua sajolah. Jan dikirim lo ka kawan. Ndak semuanya berita HP itu benar. Iya kan? Sabab urang santiang-santiang gini, Pak. Mandelet foto ko, ah, bisa awak bantuak-bantuak baciuman jo padusi lain. Sabananyo ndak ado awak tu doh. Ambo tu sabananyo takuik ambo bafoto jo induak-induak sudah mangaji ko. Iya kan? Kok nyo jadi lo dorang itu beko. Tapi ndak ado niaik bapak-bapak salain dari memenuhi kehendak jamaah. Kalau dapek jo musibah itu, itu Allah mentakdirkan mauji awak. Ya kan? Jadi yang dimaksud dari hijrah tu, ibu-ibu yang terhormat, adalah meninggalkan apa yang dilarang Allah. Nah, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Kemudian ado jo hijrah ko yang bersifat negatif. Ado, nyo tinggaan bini lamo, anak tujuah sinan. Hanyo tinggaan bini lamo ko jo anak batujuah. Indak kuliah lai, indak sekolah nan di SMA lai. Nyo aniang sajo di rumah bini baru. Sabab bini baru ko mudo, kuliknyo tagang. Bini lamo ko mukonyo lah co taruang bauok. Ndak cantik dilihat lagi. Ha. Tu hijrah jo namonyo. Hijrah nan mambuek doso. Jadi, kalau ado apak maninggaan bini lamo, kini di rumah baru se, indak apak agiah-agiah balanjo doh anak jo istri nan lamo tu, arapelkanlah sudah mangaji ko. Kok ado urang nan model itu sadang mandanga kaji kini ko, ah. Baiko pulang, sajapuik apak di anak, baliak ka rumah bini tuo, rapelkan balanjonyo, bara lamonyo apak tinggaan. Kalau indak, apak dipanggang di akhirat nanti. Sadang ayam jantan se manyio-nyioan bini, Pak, nyo dabiah dek urang ari rayo. Yo. Ayam jantan tu baa mangko didabiah urang ari rayo, Pak. Kan? Karano nyo manyio-nyioan bini sajo anak. Babini, lamaran bininyo nyo tinggaan. Sampai manateh ndak nyo agiah balanjo. Basobok di simpang Padang Aro nan banyak kopi tu, ah. Ah, kecek bininyo, "Da, pulanglah Uda baliak, Da. Ambo ndak managahan Uda babini doh, Da, karano laki-laki diizinkan dek Allah babini duo. Tapi tangguang jawab jan Uda campakan di jalan. Pulanglah Uda baliak, ambo ndak mandandam doh. Kito kakehan anak ko baduo yo, Da," kecek ayam batino. Lai amuah ayam jantan ko? Indak. Nyo bae pantun rabab Pasisia. Urang Pasisia nan di Surantiah Batang Kapeh tu, ah, kan dari siko asalnyo tu. Bahasonyo se samo, iya kan? Kalam tu kalan. Ini bapak-bapak, samo. Iya kan? Sungai Nanam, Sungai Nanan. Aia Sanam, Aia Sanan. Kampuang Batu Dalam, Kampuang Batu Dalan. Iya kan? Pulanglah Uda baliak. Lai amuah ayam jantan? Bapantunnyo pantun rabab Pasisia. A bunyi pantunnyo? Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo, kurang aja. Atu mangkonyo dabiah dek urang hari rayo. Ini. Atu hijrah jo namonyo. Pi hijrah yang negatif. Itu laki-laki, acok mambuek seperti itu. Ibu-ibu galak mandanga itu kan? Kini ibu-ibu lo lai. Ado ibu-ibu hijrahnyo negatif, ado. Ado. Atu lainnyo buruang puyuah. Buruang puyuah gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jari puyuahnyo, Bu. Buktinyo, ndak barani puyuah ko mambuek sarang di batang kayu doh, Pak. Di ma puyuah basarang, Buya? Dalam samak se. Baa mangko ndak di ateh kayu, ndak ado jarinyo untuak mancakam, karano jari tigo tu. Nyo inggok mancakam, tabang manumpu. Apo katonyo ka mancakam? Kini pertanyaan selanjutnya, baa mangko ketek badan anak puyuah? Baa mangko singkek ikuanyo? Nyo ndak dapek kasiah sayang dari induaknyo. Yang telaten merawat anak tu yang jantan atau yang perempuan? Kita akui, Pak, yang paling telaten merawat anak adalah istri kita. Yang tidak pernah bosan. Dalam kehidupan puyuah, puyuah batino ko manyio-nyiokan anak. Nyo gilo balaki panjang tu. Apo curitonyo? Puyuah batino kalau lah sudah batalua, tu taluanyo ganjia. Kalau ndak ciek, tigo. Kalau ndak tigo, limo. Kalau ndak limo, tujuah. Kalau ndak tujuah, sambilan. Hanyo lansuang ilang tu. Lah baitu sakecek puyuah jantan ko di tapi pamatang. Kama lah bini den tadi, ari ka ujan, talua ka barami, inyo ilang. Ya Allah, jadikanlah saya kuat, ya Allah. Jadikanlah saya teguh menanggulangi segala kesulitan, ya Allah. Kalau saya biarkan telur ini tidak menetas, tentu keturunan saya akan punah. Walaupun mengeram ini ndak urusan saya, saya akan melakukan ini demi telur. Karena telur ini ada di dunia, karena kerja sama saya yang baik dengan istri saya. Itu tekad puyuah jantan. Jadi, apak kalau lari bini, jan lari lo awak. Ya kan? Paliaro anak, gadang pahalonyo. Maramlah puyuah jantan tadi. Inyo maram. Sambia maram, Pak, nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga, Pak, puyuah maimbau bini sadang maram ko, Pak. Siang malam tu, Pak. Lah manateh talua, lah baraja nyo tagak, Pak. Awak lain, buruang lain, ado mama, Pak. Awak mama awak, Pak, itulah nak. Amang ilang dak tantu rimbo, kama ka pacari. Ka Padang Arok, ka Pantai Cermin, dak ado jajaknyo doh, nak. Saba sajo, nak, apakan lai. Ndak ibo ibu mandanga ratok apak puyuah tu? Lai ibo ibu? Atu kan jan ditiru parangai induak puyuah. Lai tadanga dek ibu tu? Kama induak puyuah tadi mancari laki lo ciek lai. Lah batalua lo jo laki baru biko, hanyo tabang lo lai. Nyo tingga lo lakinyo tu jo talua. Baitu sakarajo induak puyuah ko. Apak kalau barasiah-barasiah pohon parak kopi, Pak, basuo dek apak puyuah batino tu, dabiah sajolah. Baa manandonyo, Ustaz? Nyo kan samo bulunyo jo puyuah jantan. Iyo, bunyinyo lain. Kalau puyuah batino kan lah ambo tunjuakan tadi tu. Kalau tadanga dek apak puyuah model itu, jan apak gaduah. Itu puyuah jantan sadang maarami talua, bininyo balaki ciek lai. Iya kan? Ha, jadi puyuah batino tu baa bunyinyo, ka ambo tunjuakan. Bunyinyo bitu, sabab api matonyo nyo karijokan ka puyuah jantan lain. Cir. Cir. Genit puyuah batino tu. Urang kampuang manyabuik gata. Iya kan? Ha, jadi kalau basuo dek apak puyuah batino tu di ladang, tangkok, dabiah sajo. Nah, itu hijrah puyuah batino namonyo. Maniayo, ha? Nan taniayo anak jo. Bu! Di Muaro Labuah, salain dari rumah makan Sungai Kalu, tu kan ado ciri-ciri sambanyo goreng baluik, ladonyo angek-angek. Tapi alun pernah ambo caliak di Sungai Kalu ko gulai itiak lado ijau. Ah, di rumah makan lain ado ndak? Ayam mungkin ndak? Ha, itiak lah yo. Ah, kini dek lah ado ibu manggulai itiak. Kan alah kan? Ah, sababnyo mangko itiak tu digulai. Iyo ka dimakan tu, iyo tu. Ha. Curitonyo lai tahu? Ah, iya. Ibu dangan deh. Jadi, itiak ko bininyo banyak. Kalau ado itiak di gubaloan urang agak 40 ikua, atau ampek nan jantan tu nyo. Salabiahnyo batino tu lah. Kalau dicaliak kurenah jo pambawaan iduik, jo suaro-suaronyo, ndak picayo awak itiak jantan ko banyak bini tu. Bajalan manggeah-geah tu. Ah, suaro ndak kalua. Pitageh. Ya kan? Lah sudah bininyo ko batalua, nyo tanyo, "Diak, alah sudah batalua?" "Alah." "Bara talua?" "11." "Adinda bara?" "Ambo 15." "Ah, maram lah lai." Nyo kan bininyo banyak tadi. Rupo itiak batino ko palawan ka lakinyo sadonyo. Iya kan? Sapadiah tu ikua den batalua, den jo ang suruah. Waang lo lah lai maram ceh. Kalamak den ang tu mamajan talua, den maram yo lo ceh. Ah, sadonyo bini itiak tu cuitu. Ai, itiak jantan ko tu ndak amuah lo diparentah doh. Kok di ma sia nan manunjuak naka dinyo, nyo sarayoan maarami talua ko ka ayam, ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Batarimo lo maarami talua itiak ko. Lai manateh 3 minggu? Eh, ndak. 5 minggu manateh. Karano talua itiak taba. Kalua anak dari talua, lamo induak ayam ko tamanuang tu. Iya kan? Tibo kawannyo dari Muaro Paneh. Kawan ayam ko tibo di Muaro Paneh. Ah, kecek kawan, "Wah, tamanuang, Kak." Dek awak cotok, ah, runciang dinyo picak. Yo nan taarami talua itiak. Dicubo maaja anak ko mangakeh. Lai amuahnyo? Indak. Nyo baranang masuak aia. Lah kariang aia liua maimbau anak. Lah tipih kuku dek mangakeh, anak baranang masuak aia. Nan induak itiak jo apak itiak nan tak batangguang jawab tadi, lai dikenal dek anaknyo? Indak. Ah, itulah seorang papa dan mama yang menyia-nyiakan anak. Akhirnya, anak bertambah dewasa. Orang tua bertambah lansia, tua, renta, tidak bertenaga lagi. Anak indak lo namuah mamaliaro, karano nyo ndak dipaliaro lo dek urang tuo maso ketek. Ah, itu sababnyo itiak tu digulai ijau, supayo nyo jan mati se. Iya kan? Ah, jadi apak kalau ingin lo digulai ijau, ah, sio-siolah anak. Iya kan? Lah babuah? Tigo kan? Anam nan ka ditiru, Pak Ustaz. Tirulah barumah tanggo sarupo balam. Baa balam? Balam ko kabatulan taluanyo duo se. Tapi nyo ndak KB tu doh. Kabatulan taluanyo duo. Kalau lah maram balam batino ko itu, nan jantan nyo inggok sikot. Saroman jo urang salat bajamaah baduo. 10 hari bininyo ko maram, tu badannyo lah gata-gata, nyo ingin mangirai bulu, ingin makan, ingin mangakeh. Adek lakinyo ado di lakang, nyo babisiak sajo, "Dah, adek ka pipis." Ha, nyo tabang lai, nyo gantian dek lakinyo maram. Apailah nyo kalua mancari makanan, mangirai bulu, maminyaki bulu, mandi jo kabuik-kabuik. Ha, abih ko nyo inggok lu siko lai. Lah 10 hari lo nan jantan maram, "Din, udah ka taci." Ha, nyo ganti lo dek bininyo liak. Sahari se maram, lah 21 hari manateh talua tadi. Mereka selalu berdua mendidik anak tadi, sajak dari maaja makan. Ado ndak ibu mancaliak balam maaja makan anaknyo? Hanyo agiah. Lansuang padi? Indak. Hanyo agiah balatuang. Ulek nan dari talua langau, nan nenggok di bahan busuak-busuak, kan putiah-putiahnyo tu. Ah, tu nyo piliah di balam tu, nyo bawa ka sarang. Hanyo suok ka anak. Bia ko lah tumbuah sayok anak ko, baganti-ganti nyo mambawa tabang. Atu mangko anak balam tu rancak. Kukunyo jo paruahnyo sarupo urek siriah, merah. Bulu kuduaknyo rintiak, bunyinyo bagayo. Nan acok dijadikan urang untuak mamikek balam lia ko, iyo buruang balam tu lah. Karena apa? Karena bunyinya yang menggoda di bawah, nan lia turun ka bawah. Kanai jarek. Kenapa cantik balam itu? Karena ayah dan ibunya saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Kalau di rumah tangga, tirulah hijrah balam ko. Caronyo baa, Bapak Ustaz? Harus sabar menghadapi musibah. Kehidupan kita ini dalam hidup berekonomi ini, Bapak Ibu, ibu-ibu muda yang sedang berumah tangga, itu tidak stabil saja. Ambo jolong nikah dulu, ibu-ibu, bapak-bapak, gaji ambo 29.000. Lah bajulo-juloan pitih ko 10.000, bara tingga lai? 19. Nan 19.000 tu ndak sampai 19 ari doh. 17 ari lah abih. Baa balanjo lai mangakik gajian? Yo bautang di lapau. Begitu kehidupan dulu mulai berumah tangga. Ya kan? Kemudian kita jalani itu dengan tabah dan sabar. Kebetulan bini ambo ko ndak lo urang lain, anak mamak. Alai ndak baa ciko, ndak baa doh dah. Ya kan? Ha. Maso bagolak dulu nasi jaguang makan awak. Golak PRRI, babagi nasi, makannyo maco bapanggang sajo. Kini lai makan awak jo ikan. Ya kan? Ah, mandanga kecek urang rumah mode itu, awak kaum muslimin indak baibo ati. Kalau itu konyo, deh, kok tahu den iduik uda mode ko ah. Ndak amuah den nikah jo uda. Manyasa den manikah jo uda supayo ko macam. Itu ndak tangguang ati awak ibonyo tu doh. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Ya kan? Jadi kalau suami mengeluh karena masalah ekonomi yang sulit, ibu-ibu bujuaknyo. Jan maupek. Dah, kito suami isteri ko kan ibaraik aua jo tabiang dah. Tabiang mangko tagok dek ado aua, aua ndak taban dek ado tabiang. Mari kita bersama-sama mengatasi kesulitan ini. Dengan apa? Meningkatkan amal-amal saleh kita. Kita bangun malam, abang jadi imam, saya jadi makmum. Kita minta kepada Allah. Walaupun rezeki kita seret, sedikit, kita sediakan juga untuk infak, maisi katidiang nan jalan. Oh. Bu, itu infak namonyo tu, nan masuak katidiang tu, ndak sadakah. Kalau sadakah, sabalun itu jalan, ibu lah sadakah tadi. Sadakah, sadakah galak. Di galak tu sadakah. Pi katidiang nan jalan tu jan galak saisi. Kalau galak se, ndak isinyo. Iya kan? Jadi, sia nan lalu katidiang tu ka mukonyo, karuak saku, jan galak se. Ndak ado isinyo. Atu bedanyo infak jo sadakah. A gunonyo tu, Ustaz? Gunonyo kito rasokan nanti sabalun awak maadok-i ari kiamat, sudah mati di ma awak tu? Di kubua. "Idza utiya min qibali yadaihi." Ketika malaikat disuruh oleh Allah menanya kita dalam kubur itu dari tangan, apa kata tangan? "Dafa'ahu sadaqah." Padia salanyo lalok malaikat. Karano ambo sabagai tangannyo ko nan mangaruak sakunyo untuak basidakah. Itu gunonyo, Pak. Jadi rugi apak nan tak maisi katidiang tadi, ulanglah baliak. Yo, mano apak nan ambo kician tu? Tu hadis Nabi mah. Kok ndak beko se masuakan ka kotak-kotak nan lain. Jan sampai ndak sato awak maisi katidiang tu. Iya kan? A kato tangan, suruah salanyo lalok malaikat, jan ditanyo juo lai. Baa, ambo nan mangaruak sakunyo untuak infak, kecek tangan. A kecek Allah, datang ka kakinyo, cek. Pai lo malaikat ko sabalah ka kaki. "Idza utiya min qibali rijlaihi dafa'ahul masyiyu ilal masajid." A kecek kaki, ambo nan mambaonyo taruih salat subuah barjamaah ka masjid, ari ujan nyo pai juo, cek. Atu kauntuangan kito nan bajamaah ka musajik. Nyo bela awak dek kaki nanti dalam kubua. Nyo suruah lo pindah dek Allah ka kapalo, tanyo dakek kapalonyo, cek. Pindah lo malaikat ka sinan. "Idza utiya min qibali ra'si." Tibonyo di kapalo. A kecek kapalo, "Dafa'atut tilawatul Qur'an." Ambo nan mamikiakan tioknyo ka mambaco, kecek ambo baco surek itu. Kecek ambo baco surek itu, nyo baco. Akhirnya bacaan Al-Quran mengamankan pertanyaan malaikat Mungkar Nangkir dari kepala. Apak lalok salah. Samo jo apak tasintak pagi, kalau tasintak apak pagi lalok sarupo lalok kini ko, ah. Ah, kito nan lah bebas dari pertanyaan dalam kubua tadi, ari kiamat. Akan lah nyo jago awak dek Allah, lah nyo agiah bangok baliak, lah kalua dari kubua tu. Batamu kawan arek awak samaso di musajik Jannatul Firdaus ko. Ha, alah. Eh, kubua badakek sari yo. Iyo. Bara lamonyo? Raso lalok samalam sajo, cek. Rasonyo tasintak lalok se awak. Padohal apak lah baribu taun di kubua. Kalau mati awak ko, Pak, lamo di kubua mah, Pak. Jadi iduik di kubua lamo dari Muaro Labuah. Cubolah dapek nanti. Ambo cubo lo nanti. Ndak paralu amal salih awak masuak kubua. Baribu taun kanai azab se malakik ari kiamat, lai ka talok. Ha, iko, atu ko dibuek amal nan elok-elok. Kalau ado urang manyakiti apak, Pak, bia jo tulisan, kan ado jo tulisan awak disakiti urang. Ado jo muncuang, ado jo fitnahan. Jan baniaik nak mambaleh, Pak. Jan dibaleh jo nan buruak. "Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah." Balehlah jo nan, kok nan mambaleh jo, jo nan baiak baleh. Kalau dibaleh nan buruak jo nan buruak, samo sisi kapalo awak jo inyo tu. Ndak ado kalabiahan awak darinyo. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, semua yang telah mengeluarkan rezekinya untuk infak masjid tadi, itu tidak akan rugi nanti di dalam kubur. Dari kaki dibela oleh kaki itu karena sering ke masjid, dari kepala dibela oleh bacaan Al-Quran, dari tangan dibela oleh pahala infak, tangan tu nan magiah. Nah. Jadi nan katibo kana-kana, se hadis nan ambo baco ko lai, satiok jalan katidiang sadioan sakali. Jan purak-purak lalok katidiang lalu tu. Nampak katidiang tu ka jalan tu. Alah talampau katidiang tu lah kiniak, baru lalok, baru jago baliak. Itu nan dikicuah diri awak, Bu, picayolah. Diri awak nan dikicuah. Tahu ndak kito, kalau indak basidakah kito kini, tahu ndak satangah jam lai apak ka iduik ka mati? Ndak. Ndak tahu awak. Jadi asa takana basidakah, ya kan? Kalua sakali. Mungkin biko sudah mangaji awak mati, alun sempat basidakah. Kalau apo, Pak? Misalnyo pitih apak siko, karuak. Lah takaruak angkateh 100 ribu, jan dituka. Masuak se ka dalam kotak itu. Pernah kajadian, ya kan? Lah takaruak 100 ribu tu. Nan takana dinyo ndak lo nan elok doh, rokok. Kalau 100 ribu, jua den bali rokok beko. Rokok ko lai ado pahalonyo? Ndak ado, Pak. Infak? Ah, itu nan ka apak pikian, iko lah S2, paralu jo rokok pado infak lai. Sakolah lah S2. Ah, paralu jo rokok dari infak. Rokok tu, ah, kalau mesok di ateh Honda, ah, kanai bini jo anak nan bonceng di balakang, dek cangkehnyo nan barapi tu. Sarawa tabuak, baju tabuak, paru-paru tabuak. Lamo-lamo bitu. Tapi kalau infak, ya kan? Nah, ini ibu-ibu. Cubolah inok-inokan itu, Pak. Ndak usah nan tinggi nan kaji lai. Apak lah kuliah di doktoral, lah doktor. Tapi paralu jo rokok dari infak. Aculah, lai ado awak kuliah satinggi itu gunonyo. Ah, sudah rokok tu beko diisok, indak lo dipadaman malakik pai ka tampek bauduak tu. Dibawo rokok tu ka tampek bauduak, dibuang sinan. Puntuangnyo. Tu banyak nan tajadi di daerah-daerah tu, Pak. Jadi, urang Rawang ko, kok alun baranti marokok, jan di sampai puntuang rongkok tu dibawo ka tampek bauduak, caliak tong sampah nan ado di lua. Mengotori masjid berdosa ndak? Berdosa. Kalau sarancaknyo bana, baa, Pak Ustaz? Baranti se lai. Bisa diparantian, Ustaz? Bisa. Contohnyo ambo. Ambo rokok Gudang Garam merah nan tak bafilter tu, Pak, tu duo bungkuih sahari dulu. Urang ngecek rokok tu rokok dukun. Gudang Garam merah nan tak bafilter tu, ah. Abih duo bungkuih sahari tu. Atu baa ko baranti, Pak Ustaz? Bacaramah ko taruih, ya. Tu kariang rakuangan. Ama isok iyo lo. Jadi mulai tabuak. Pilih alun kalua ko tabuaknyo lai doh. Lai di dalam baru pi bananah. Ah, kecek dokter, "Buya ka bacaramah jo?" "Iyo." "Ah, baranti marokok. Kalau ka marokok jo, baranti bacaramah. Kok ngecek jo ibu ge jan basuaro bitu-bitu sajo. Jo bahaso isyarat." Ya kan? Tapi kalau Buya marokok juo, bacaramah iyo juo, baubek juo jo ambo, ndak ado gunonyo doh. Ah, mati se lah Buya lai, cek. Akhirnyo dokter tu nan dulu mati dari ambo, lah matinyo. Ya kan? Ah, tu. Bisa ditahan, bisa, Pak. Tapi iyo payah. Sabab urang parokok ko, Pak, ambo tahu nah tu. Iyo sero, Pak, sadang awak parokok tu. Dibuek kopi satangah tu, ah. Alah disalai rokok tu lah agak ampek aruik. Ah, diambiak cik kopi tu jo sendok. Dilumang ka karatehnyo tu. Ah, tu itulah. Ah, tu diminum jo kopi saraguak. Tu dimakan kacang taujin. Ya. Atau mangko ado urang nan sadang candu marokok tu, anaknyo dokter paru-paru. "Pa, barantilah marokok lai, Pa," cek. "Ah, den pado baranti marokok, bia carai jo amak ang," cek. Ha. Itu kan. Jadi, takana dinyo rokok, nyo ambiak pitih 10.000, nan 100 tadi ndak nyo masuakan ka dalam saku doh. Nyo pacik-pacik sajo tu. Tu ndak takana sajo mungkin lai. Rupo pitih nan 100 tu jatuah. Nan nyo masuakan ka kotak 10 ah. Ka kotak infak. Ah, tu nampaknyo nyo pai ka WC lai. Tasak urang aia mungkin. Dapeklah pitih ko dek urang. Urang ndak amuah maambiak kalau pitih dapek di musajik tu, Pak. Nyo antaan ka pangurus, ah, diumuman dek pangurus. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bapak-bapak jamaah masjid, kalau ado nan kailangan pitih 100.000, iko di tangan pangurus." Lah labiah agak 10 kali, Pak, ndak ado urang nunjuak tu. Ruponyo inyo di dalam WC marokok tu, aia ko nyo bukak gadang-gadang tu, ndak takana danga mik dinyo doh. Iya kan? Ha. Ha, tu. Tibo di lua, beko kareseh-pesehnyo mancari pitih ko. Mana pitih tadi? Ah, cari dah, cek urang. Ambo kailangan pitih 100.000, cek. Lah basoraan sajak tadi tu mah. Nah, ado urang punyo, tu pitih tu lah bamasuakan ka kotak infak je. Dek ndak ado urang punyo. Nan pitih tu masuak jo ka kotak infak, pilih untuak inyo pahalonyo. Sabab nyo lah manuka niaik tadi. Jadi nama pitih nan taresek dek Apak itu masuakan ka katidiang, jan dituka-tuka jo itu. Lai tadanga dek Apak tu. Acu itu Allah, pitih tu kalua jo, pindah ateh awak basadakah lai. Ha, tu. Sebab yang menggerakkan semua abang ko lupo sajo mamasuakan pitih 100 tu baliak ka dalam sakunyo. Ba mangko taicia di jalan. Aturannyo tadi pitih tu lah taresek, nyo masuakan ka kotak infak lai. Ndak nyo tuka pitih tu jo nan ketek tu. Kalau jaleh di ibu curito den tu, tu. Ah, bisuak jan ibu tiru lo nan itu. Jadi itu hijrah juga. Dari kita kikir, dari kita pelit, dari kita ceke, barubah menjadi pemurah. Itu namonyo juo hijrah. Mudah-mudahan jamaah nan datang ka Musajik Jannatul Firdaus, Jorong Rawang Nagari, Pasia Talang Selatan. Saya yakin ko ndak jamaah musajik ko sajo. Ada dari masjid tetangga, musala tetangga. Ya Allah, masuaklah jamaah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Mudahkanlah sagalo urusannyo, ya Allah. Nan ma nan marando masih mudo, cariannyo laki baliak, ya Allah. Nan ma nan lah gaek, jan balaki juo lai. Kemudian anak-anak gadis kami, pelihara harga dirinya, ya Allah. Ke mana pergi, gerakkanlah dia menutup auratnya, ya Allah. Dan kalau dia ingin bersuami, jan lamo-lamonyo berkenalan tanpa ada ikatan pernikahan, ya Allah. Langsung dia tukar pikiran dan langsung lamaran, langsung menikah, dia akan dapat yang orisinil, ya Allah. Ya Allah, di tangan Engkaulah segala kebaikan dan kekuasaan. Lindungilah nagari Sungai Pagu ko dari sagalo bala dan siksa, ya Allah. Jauhkanlah penduduknya dari perpecahan dan permusuhan, ya Allah. Kuatkanlah iman dan takwanya, ya Allah. Gerakkanlah hatinya selalu meramaikan salat berjamaah di waktu salat wajib, ya Allah. Dan apabila beliau berdoa, doakanlah kedua orang tuanya menjadi orang tua yang terlepas dari azab kubur dan azab neraka, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.